Iwi, kei te horahia te pae kouka i roto i te rōpū Reipa i tēnei wā nei, i ngā māngai o taua rōpū e whakarite ana ki te pōti āpōpō e pā ana ki te noho a David Shearer hei kaiārahi. Hei tā te kaihahau o Reipa, a Chris Hipkins, ka nui tāna tautoko i te kaiārahi mohoa o Reipa, arā i a Shearer, ā, kua hōhā kē ia ki ngā wero e pā ana ki taua tūranga. E ai ki a David Shearer, e kore he rangatira i tua atu. I am the leader, I determine how this party goes forward. I te rā kua mana ua kōrero, kua tau, mō te whākaraka āpōpō ka hui ai te uepū o Reipa ki te pōti, ko wai ka noho tonu, ko wai ka mōai. I'm completely confident, but what this does is make that confidence absolute in terms of the way the Labour caucus is perceived. Koinei te tangata e noho nita ana ki te turaki i te kaiārahi o te Rōpū Reipa i a David Shearer. I te rā nei, kua tau te wero. I think it's time for David Cunliffe to put up or shut up. Hei tāna anō i puta te pīrangi a David Cunliffe ki te wero i a David Shearer mō te tūranga kaiārahi i tā rātou hui ā-tau inā rā whakatā kua pahure. So now it's time for him to make good on that and if he has the numbers, bring them forward. If he doesn't, it's time for him to go away. Ehara hoki tēnei āhua o David Cunliffe i te hou. Koia anō ki te tangata i muri te āinga ki te turaki i a Phil Goff. Mārama ana te kitea o te hunga e tautoko ana i a ia i tērā wā. He worked to destabilise the last leadership and I think it's time to call him out on that, it's time to say enough is enough. If he wants to challenge for the leadership, he should do so and if he's not willing to support the leader who is elected by the majority, then it's time for him to find something else to do. Ko te kī anō a Chris Hipkiss, me tiro whānui kē a Reipa ki te whakatinana i nā kaupapa hei oranga mō te iwi, kaua hei huri anō ki te poke i a rātou anō. He's put his self-interest ahead of the interests of the party, enough's enough, that has to stop. Hei te ahiahi āpōpō ka kitea mēnā ka tū kotahi a Reipa ki te taha o David Shearer, ka taka rānei ki te koraha. Tini Molyneux, Te Karere. Kei Te Whanganui-ā-Tara a Parekura Horomia e tatari mai ana. Tēnā koe Parekura, kei te tautoko rānei koe i a David Shearer? Ā, kei te tae atu tātou āpōpō hei tūtahi atu te caucus, hei pōti atu mō te kaiwhakahaere, te mahi o te kaiwhakahaere. Whakautua te pātai, Parekura, kei te tautoko rānei koe i a David Shearer? Kei te tautokotia atu te mahi o te kaiwhakahaere, tērā nō to tātou puta ā-waha mai i te mutunga o to tātou tino hui nui i Ākarana, e Scotty. I tautoko koe i a David Cunliffe i te pōtihanga kaiārahi whakamutunga, nō reira he aha i rerekē ai ō whakaaro? Oh, kare he rerekē e Scotty. Nā te hui āpōpō, he hui mō te tautoko ki te mahi a te kaiwhakahaere o, o Reipa. Kare he hui mō ngā rāwiri e rua. Tērā nō te, te take e taetahi atu tātou. Pēhea ngā whakaaro o ō hoa māngai Māori o roto o Reipa? Kei te pōti rātou ki a wai? Kia wētahi e whakaaro atu mō te, te haerenga o te kaiwhakahaere, engari e kite atu koe i te puta ā-waha a rātou i te rangi nei, kei te tautokotia atu rātou te mahi o te kaiwhakahaere, tērā nō tō tātou whakaae i tō tātou hui nui. Nā te raru, e, e wiro atu wētahi o ngā tangata e mai, mahi kaituhi mō ngā niupepa, me ngā tangata i roto i te mahi pāho e rapu haere mō tētahi pakanga a ngā rāwiri e rua. Kei te mahi atu tātou ngā kanohi Māori, e tautokotia atu tō tātou pirangi hei tū kaha atu te kaiwhakahaere ahakoa nō wai mō ngā take Māori e pā ana ki te pae o tātou. Me kōrero tāua mō tā koutou hui ā-tau i ngā rangi whakatāne. He aha ngā hua i puta i taua hui ki a tātou o te ao Māori? Well, e nui atu te, ngā tangata e tae atu ki te hui, e Scotty, e rōrō atu te wā e tae atu ki te hui nei, e kīkī atu te whare, e kōrero atu tātou mō te mahi tū whare, e nui o te, mō rātou e, i roto i te rawakore, kei te mōhio atu tātou, e huri kaha atu tō tātou whakaaro hei mau pai mō tātou nāi Māori. Kei te pōhēhē atu te haere, te pani, te pohara o ō tātou tangata e mahi atu mai ngā mahi i te wā nei, Scotty. Engari tērā nō te whakaaro i roto i a tātou. Parekura Horomia, nō mātou te waimarie, tēnā rawa atu koe mō tō whakawātea mai i a koe. Tēnā koe, Scotty. Kia ora rā.